faatalofa ma faafeiloai atu le aiga o le Atua i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii ma le tatou Faaola. Ia, ou te faafeiloai atu ai ia te oe. Ia, e faatalofa atu. Ia, e faapitoa le faatalofa i le auauna foi a le Atua ma le faletua. Ia, ua mafai ona tatou faitaulaga faatasi i lenei taeao. Ia, gata foi lea, ia, o nisi foi e le masani ai, ia, o lenei ua mafai ona tatou toe feiloai fiafia i luma o le Atua, ia tatou te ave faatasi le taulaga o le viiga i le Atua. Ia, faatalofa atu, ona o le Atua, Atua le nofo alo, ia, aemaise o le aiga pele o le Atua i lenei taeao, suafa manumalo lalo Iesu Keriso. Faatalofa atu ai ia te oe, faatalofa atu foi i le tinā mai Aukilani, ia, ou te iloa foi ua e silafia, ia, mafai ona tatou feiloai fiafia, ia, avea lava outou ma faamanuiaga foi ia te i matou. Ia, i le suafa la lea o Iesu Keriso, o le suafa faapelepele ia te oe, ia, o le suafa foi ua e mana, o le suafa i ai le faamalologa, ia, nei ua mafai o toe taitai faatasi mai tatou, mafai o tatou feiloai i lenei taeao. Malo le faamalosi, malo le onosai, malo tauivi, malo finau. Tatou faalogo foi i le Aso Sa ua tuanai, e le faigofie, e le faigofie le alu i le Atua. Ia, ae faafetai lava lou faamalosi, e talitonu lava, ia, o lou alofa i le Atua, ia, ua mafai ai ona tatou feiloai. Ia ma tatou omai tatou te ave faatasi le viiga, ma tatou omai tatou te faalogologo, o le a foi le finagalo o le Atua ia te i tatou, e fai ma faamalosiau ia te i tatou, ia o alu pea le tatou folauga ma le tatou sauniga. Ia faamanuia le Atua i lou loto, ia aemaise o le a foi se upu faamalosi po o se faasoa foi mo i tatou i lenei taeao, ia, o le a faamalosia ai tatou, ia, ma toe fafagu ai tatou, faamanatu mai ai pea ia te i tatou, ia, ua lata mai le Alii, ua lata mai le Alii. Ae o se toe tatalogo, ia, po o se toe faamanatu ia te oe ma au, e le faigofie le taimi e afio mai le Alii. A o le valaau lenei taeao, toe faamalosi. Toe faamalosi. Onosai. Finau. Tatou vaai atu i le sau a le lalolagi. O le a sau vaavaai faaleagaga i ai? O le a agai mai a le lalolagi lea e sau ai? O le a sau silasila, o le a sau vaavaai atu faaleagaga i ai? Ae o le a sue mai lau tusi. O le a tatou faitau tusi nei Aso Sa. Ua ia fesoasoani mai le agaga o le Atua ia te i tatou e faamatala loto mai ia te oe ma au le uiga o ana upu po o le Afioga Paia a le Atua mo i tatou nei taeao. Ae o le a sue mai lau tusi, faamolemole, le tatou tusi muamua nei. Faamalulu foi pe a faapea o le a tele foi tatou tusi nei Aso Sa. Salamo 39. Salamo 39, a o le fuaiupu e 5. Salamo 39, ia, fuaiupu e 5. Maua uma loa tatou tusi, fai mai amene. A tatou faitau faatasi ai. Atonu foi e uma foi tatou faitauga tusi, ia ua uma foi tatou lauga nei aso, aua a tatou faitau ai, e te malamalama lelei ia le finagalo o le Atua lea sao le tatou faitau ai lenei taeao. A o le a tatou faitau, faamolemole, ia Faauta, ua e faia ou aso e pei o le lautele o le alofilima. Ua peiseai ua leai ou luma. E moni, o tagata uma o malolosi, e matuā faatauvaa lava i latou. Salamo 103. Salamo 103 o le fuaiupu, fuaiupu e 11. Tatou faitau maeaea, tatou faitau ia tatou malamalama i le mea lea e momoli mai e le Afioga Paia a le Atua ia te i tatou. Salamo 103, fuaiupu e 11. A ua maua, tatou faitau faatasi faamolemole, ia. E faapea ona tele lona alofa i e matatau ia te ia. Salamo e 90. Salamo 90, o le fuaiupu e 4. Salamo 90, fuaiupu e 4, faamolemole. A ua maua lau tusi fai mai amene. Ia tatou faitau faatasi faamolemole. Ia. Tusa i lou ua mavae atu ma se leoleoga i le po. Toe faitau tasi mai ia faamolemole. Ia. Aua e tusa i ou luma le aso tausaga e aso e mafi ma le se leoleoga i le po. O le Efeso e 5, Efeso e 5, o le fuaiupu e 16. Efeso e 5, fuaiupu e 16. A ua maua lau tusi, a tatou faitau faatasi mai ai le Efeso na e 5, fuaiupu e 16. Faamolemole, ia. Ia faaaogaina e outou aso lenei olaga, aua o ona pou nei ua leaga. Toe faitau tasi ia faamolemole. Outou aso lenei olaga, aua o ona pou nei ua leaga. Uma tatou tusi, e isi tusi ia ia e ua lava ia na tusi. Ae tatou faitau e le tusi lea Efeso fuaiupu e 5, 16. Fai mai, ia faaaogaina e outou aso o lenei olaga, aua o ona po nei ua leaga. O se faamalosi la mo i tatou lenei taeao, o se fafagu mo i tatou, ua puupuu le taimi. Ua puupuu le taimi. Ae o ni tusi ia na tatou faitauina ananei, pei ua aumai foi lele se mea e toe fafagu, e toe faamalosi, e te toe vaavaai, po o le a sau gaioiga o ia i le taimi nei. Lea ua tatou vaavaai, ua e iloa foi mea ia ua tutupu. I le sau a le lalolagi, mea lea na ou fesili atu ai. I sau vaai faale-mafaufau, po o aga mai le tatou lalolagi i se matagofie ma se manaia, po o la e aga mai le lalolagi i se manaia. A lea la ua tatou faitau ai i tusi ananei, ua tatou iloa ai, lea ia puupuu a le taimi o le tatou ola lea i ai. O lou soifua ma lou ola e laitiitia. Lea pei sa tatou faitau ai le tusi muamua lea na tatou faitauina o le Salamo 39, a le fuaiupu e 5, fai mai, faauta ua e faia ou aso e pei o le alofilima. Ia te vaavaai ifo la oe i lou alofilima. Pe i ai se isi alofilima e tele atu i lou alofilima. E le gata i lena, ae fai mai, o lou olaga foi, ua peiseai ua leai ou luma, e moni, o tagata uma a o malolosi, e matua faatauvaa lava. Tatou, lea tatou te feola i le taimi nei. O le a lou malosi, e matua e malosi lava. A lea fai mai le Tusi Paia, e matua faatauvaa lava. O le mea lena ua toe fafagu mai ai tatou e le Afioga Paia a le Atua, po o le a sau gaioiga o fai nei taimi. Ua lata mai le Alii. Ua lata mai le Alii. A o le a sau toe vaavaai, o le a se toe fafagu mai a le Afioga Paia a le Atua ma le Afioga Paia a le Atua, te iloa oe. Upu a le Atua. Afai e i ai le tagata e le talitonu i le Afioga Paia a le Atua, lona uiga ua maumau le taimi. Ae tatau ona tatou talitonu uma, o mea uma ia i totonu ia i le Afioga Paia a le Atua, e faamaoni uma a mea ia i totonu o le Afioga Paia a le Atua. O mea uma ia lea ua tatou vaai i mea ia lea i totonu o le Afioga Paia, lea ua amata ona tutupu, lea ua tutupu. O mea ua uma atu, o lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A o lea la ua toe fafagu mai ma toe aumai le Afioga Paia a le Atua ia te i tatou. Le Ekalesia pele a le Atua. Faamalosi. Faamalosi. E le o toe i ai se taimi foi lele faasamasamanoa ai le olaga o le tagata. E le o toe i ai se taimi pe faataetaealuga ai le savali a tagata i le Atua. Ae o le taimi lenei, se toe faamausali le mafutaga a le Atua ma oe. Toe faamausali le lua mafutaga ma le Atua. Leaga ua tatou te omai soo ai luga i i, tatou te tutū fai mai. Le faigofie le le Atua. Ae i le Mataio la lena, faamolemole a sue la lau tusi faamolemole. Mataio 24. Tatou faitau mai le fuaiupu e 3. A uma la foi tatou faitau le fuaiupu e 3, ia ona sii laia o lau faitau i le fuaiupu e 36, 37, 38 ma le 39. Ae tatou faitau mai i le tusi Mataio 24, o le fuaiupu e 3. Ua maua le tatou faitau faatasi faamolemole. Ia nofo ia i le mauga o Olive, ona omai ai lea o le ausoo ia te ia, ua na o i latou ua faapea mai, Ia e fetalai mai ia te i matou pe oo afea ia mea, pe se a foi le ma le gataaga o le lalolagi. Fuaiupu e 36 agai i lalo faamolemole. Ia, a o lea aso ma lea ituaso e le iloa e se tasi, e le iloa lava e agelu i le lagi, ua na o lou Tamā lava. Ae pei o ona po o Noa, e faapea foi sau le atalii o le tagata. Aua e pei ona faia i ona po a le i oo loa, ua latou vaai ma inu, ua latou faiava foi ma faavaga, ua oo lava i le aso na ulu atu ai Noa i le vaa, na le iloa foi e i latou seia oo le oo na aveesea i latou uma, e faapea foi pe a sau le atalii o le tagata. Amen. O le fesili a le ausoo lea sa fai ia Iesu. Fai mai o lo o nofonofo Iesu ia, o atu foi lea ona soo latou te talatalanoa. Fesili loa lea le ausoo. Iesu, o le a se faailoga o lou maliu mai? E ia fesili na ina mai ia e fetalai mai ia te i matou, po o afea e oo ai ia mea, Pe se a foi le faailoga o lou maliu mai ma le gataaga o le lalolagi. E le o fesili le ausoo ia Iesu, o afea le aso e te sau ai? O la e fesili le ausoo ia Iesu, po o afea e oo ai ia mea, a o le a foi se faailoga? A e silasila la i ai i le tali na Iesu la e fai foi ai i le ausoo, la e faapea mai ai, mai, ia outou ne i faaseseina outou. A i luga ifo la na e faapea mai ai Iesu i le ausoo, e i ai le aso, e le toe i ai ai le isi maa i luga o le isi maa, ae o le a soloia. Pei o le mafuaaga la na oo ai se fesili i le ausoo fai mai ia Iesu, o afea e oo ai ia mea? A o le a foi se faailoga o lou maliu mai? Tusa o le mea lea e mananao ai le ausoo, po o le a se faailoga, po o a ni faailoilo, po o a ni faailoilo foi le taimi, auā lea ua tatou, o a ni faailoga latou te iloa ai, ua fai totoa le Alii faaola o Iesu. Ae a tatou faitau ifo faasolo ifo agai i lalo, na i ai uma mea o faailoga. A ua tatou vaavaai i mea e tutupu. O mea uma ia e le Afioga Paia a le Atua, o lea ua tutupu. O lea ua agai mai mea ua tutupu. Ae o oe o le tagata auauna, o oe o le tagata ua malamalama, o oe o le tagata faaolaina, o oe o le tagata kerisiano, o le a sau gaioiga i lea taimi? Pei ona tatou faitau i ai, e matuai puupuu lava le taola. Fai mai e faaaogaina aso lenei olaga, aua o aso nei ua leaga. Tusa e aua ne i toe nofoai le tagata. Ae o le taimi ua tatau ai ona matuai faamafana le mafutaga a le tagata ma le Atua. E leai lava se isi upu tatou te e mafai ona fesoasoani ia te i tatou. Na o le Afioga Paia lava a le Atua. Na o le upu lava a le Atua e mafai ona ave ai tatou le ola e faavavau. O le fafagu ma se faamalosi ia te i tatou, ina ne i o tatou tigaina, tigaina, tatou te omai i le lotu i Aso Sa uma, tatou omai tatou vivii, pepese, alalaga i le Atua, ae oo i le aso e afio mai ai le Alii, o le a sau tali? O le a sau tapenaga, o le a sau sauniuniga i lea va? Pei foi sa ou faasoa muamua ai foi i mea o taupou. Te iloa, e leai se aisi i le taimi e afio mai ai le Alii. E afio mai lava le Alii e alu loa, e leai lava se isi toe gaioiga a le tagata. Pei tatou te faalogo soo lava le tala lea i taupou e toasefulu, ae toalua tagata, e poto le isi, ae valea le isi. O le toe fafagu lena ia te i tatou, ne i o tatou tigaina, tigaina, ia aua foi ou te fia sao foi au ia le ola e faavavau. Ae faapea la ou te tigaina, tigaina atu i e lauga, lauga, lauga le upu a le Atua. Ae oo atu i le aso e afio mai le Alii, uiga matuai maimau lava le taimi sa ou tu atu ai ou te le saoa. Ae o le taimi faamalosi. Finau faamaoni. Ia ua e malamalama i le tala i taupou. Sa tulumomoe fia momoe, na o e faatali le afio le faatoa faia vae atu loa tau tulumomoe. Ia ma momoe. Ae o le taimi na alu atu ai le alaga o sau faatoa faia vae. Te iloa la taimi sili ana e fiafia le isi, ae faanoanoa le isi vaega. Ea, e te manao e te tūtū i le faitotoa, e te sau e tuitui atu i le faitotoa aua le tatala. Ou te iloa o le manaoga o Iesu ma le finagalo o le Atua, ia tatou ulufale uma i le manuia o saunia mo tatou. E le manao e avea i tatou ma taupou foi lele, ua mate le lamepa. Te iloa ea o le tele o lamepa muititi, muititi i le matagi. A matagi, matagi o le savili o le olaga. A i ai foi la mepa e mamata i taimi o afā ma mafuie. Ia o isi foi la mepa e mamata ina ua faalogo se tala mai si ona aiga i Samoa po o se a. Ae o le taimi o le toe faamumu atili o tatou lamepa. E oo mai ai le, e oo le taimi e afio mai ai le Alii, tatou atu faafeiloai, a la e matuai mumu a tatou lamepa. Pei ona ou fai atu, e leai se aisi i le taimi lea e afio mai ai le Alii. O ou taimi tapena ma ou taimi sauni, e le maimau. A o le taimi e toe vaavaai ai le tagata i lana ia tapenapenaga, po o a mai le tatou tapenapenaga. Ua faatusaina lo ta ola i le alofilima. Ua faatusaina lo ta ola fai mai pei o le vao foi lea e magumagu ae toe agi mai la le matagi. E faatusaina foi lo ta ola i se ata lafoia. Aua a lafoia faapea e toe e oo lava i le taimi e tusao ai le la, le, a, e tusao loa ua mavae atu. Ae o le toe fafagu, o le toe faamalosi, o lo o augani pea fai mai pei o ona po noa. E toe faamanatu mai ai ia te i taua ma toe fafagu mai ia te i taua e pei o ona po noa. Ua fiu si toeaina e valaau. Mai o lona po na feinu, faiava, o a mea uma. Na oo i le taimi na sau ai. Aua ne i, aua ne i tatou faapea, e le tutupu mea nei. Leai, e oo uma lava mea ia. E oo mea ia. Leaga e moi lava ia mea ia le Afioga Paia a le Atua lea tatou te faalogo ai i le Aso Sa ma le Aso Sa ma le Aso Sa. E moni le Afioga Paia a le Atua. E toe oo uma lava mea ia. A o le faamalosi, o le a sau tapenapenaga, o le a sau sauniuniga, mataala, mataala, onosai. Tilo, aua le avea le isi tagata ma mea o le a pei e poloka ai lau alu i luma. Aua e te vaai fua i le isi tagata. Alu lava oe i luma. E te vaai i le Atua, ona e talitonu lea e sao lau alu. A e vaavaai i le isi tagata, ia e te i lava laia ua e muimui i le isi tagata. A o le mea, a e vaai sao i le Atua i le ala lea tatou te savavali ai, le tatou faalogo i le Aso Sa lea, tele o afā ma matagi. Ae o a afā ma matagi, e le tuua oe e le Atua. Sa faalogo sa faamatala foi le auauna a le Atua le tala foi lele i le fai mai o le taulealea ma Iesu lena o le matafaga. A, ia o lava vaai atu le taulealea, ua lua tulaga vae. Ia vaai atu foi le taulealea i se taimi, ua fa tulaga vae. Ia o lava vaai atu le taulealea, ua lua tulaga vae. A o taimi ia e oo mai ai mafatiaga ma faigata, a, o taimi na e vaai atu ai le tagata lea, ua lua tulaga vae, fai mai ua ona tulaga vae. Le isi la taimi na toe o na alu pea le savaliga ae fai mai o le taulealea, se Iesu, lea lea lau, a, lea tulaga vae o, a. Ae fai mai ia Iesu, o ou tulaga vae na. O taimi e oo mai ai afā, o taimi e oo mai mafatiaga, o taimi e oo mai faigata, ou te siia oe i luga. Ou te sapaia oe. E fusi. Ia, ia, aua ne i afatia lau savaliga. Aua ne i afatia lau faigamalaga. Leaga e sapai oe e aao alofa o le Atua. Faamalosi. Toe faamalosi. Tatou savavali agai i luma. Onosai. O a mea tutupu, o a mea oo mai, tatou vaavaai atu foi mai, e, mai le Tusi Paia a, e faalogo i taua ma tala i taua. A. Ia o taua ia ua leva ona oo mai taua. Ae i ai la isi taua a. E faamalosi. Tatou faamalolosi, tatou finau pea. Tele o folauga a isi tagata ua faavaatuia foi e isi tagata. A o oe o le tagata kerisiano, O le Afioga Paia a le Atua. Le Afioga Paia a le Atua. E faamalosiau ia te oe. E fafagaina ai o tatou ola faaleagaga. E faamalosia ai oe, e faamalosia ai foi au. Faamalosi. Faamalosi. Finau pea, tauivi pea, ma e momoe pea agai i luma. Faagalogalo ni mea ua tuanai, aua te toe mafaufau i ai, leaga e fai ma mea e tuutaia ai lau savali i luma. A ia tatou vaai sao i le Atua ma tatou savavali agai i luma, ona e talitonu lea e faia e le Atua ni mea sili atu mo oe ma au. O le ta ola e le umi. E leai ma se, e te le susu ea atu le Afioga Paia a le Atua e fai mai le Afioga Paia a le Atua. E le i taitai lava se taimi. E le i taitai lava se taimi. Ua lata mai le Alii. A faapea ia le tagata fai mai la e foi ale le e le i taitai, ia o lau lava taimi na, o lau lava stairi na. A o le taimi o le Tusi Paia, o le taimi a le Atua, ua lata mai le Alii. Vaai tatou ne i o tatou tigaina, tigaina mai. A e tutu i tua i le faitotoa ua e fiu i te tuitui. E manaomia le tatou savavali agai luma, tatou finau, vea i tatou se aiga e uulima faatasi, e savavali faatasi, e feoeoea'i. O se faamalosi na mo oe ma au. Le fafagu mai ma toe faamalosi mai le Afioga Paia a le Atua ia te i tatou, ina ia tatou faamalolosi, ua puupuu le taimi. Ua puupuu le taimi. A ia e faamalosi, tatou faamalolosi, ina ia faapena ona tatou tini taunuu i le faamoemoe ua saunia mai e le Atua mo oe ma au. Faafetai le Atua i lau Afioga Paia. Faafetai le fesoasoani mai o lau afio e toe fafagu mai ai lau Afioga Paia ia te i matou o tagata o lo o auauna ia te oe le Alii, ina ia faapena ona matou faamalolosi. E le o toe umi se taimi, a ia faapena ona matou vaavaai atu ai pea ia te oe lo matou Atua. Faafetai le fetalai mai o le agaga o lau afio i o matou loto, e faamalosia ai se agaga, aemaise le Alii e faamalosia ai o matou tagata uma lava, ina ia faapena ona matou faia le mea e te finagalo ai le Alii. Ia tumau ia te oe le viiga, e tumau le faatauvaa ma le le aoga o le tagata, e viia ai oe nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. Amene. Tuuina atu lana auauna. Faafetai le Atua i le lana auauna mo le Afioga Paia a le Atua. Te iloa e leai lava se isi o tatou e le o faitauina le Afioga Paia a le Atua. A o le mea taua, o le faitau, ae le faitaua foi ae faalogo i le aoaoga a le upu a le Atua. E ese le taua o le faalogo ma fai. Ae alofa i le Atua, a e iloa le alofa o le Atua lea e alofa mai ia oe. Aua o le alofa o le Atua lea e faamatala mai le Ioane 3, e le finagalo o ia ia fano se tagata, a ia maua e tatou uma le ola e faavavau. O le tele o tagata e fiafia e faalogologo na o mea e fiafia i ai. Ae manaia le feau a le Atua mo tatou i lenei aso. Aua a faapea e fia oo i ai lau tautala, ou te fia aumaia la le Efeso na e faapea mai, faaaoga tatau aso o le olaga, leaga ona po nei ua leaga. Leai ma se isi na te faamasinoina oe, o le Atua. Amene. O au mea e fai, e le o iloa e le isi tagata. O le tele o tagata e pei e manatu māmā i le upu a le Atua. e pei e ola lafilafi. Faafetai ou te iloa e leai se isi o tatou o faia le ituaiga olaga lena, e ola faafoliga. Ae e mafai e le upu a le Atua ona tau mai ia oe le vaega tonu lava e tatau ona e ola ai ma mea e tatau ona e fai. Ou savalivali mai le lotu i le taeao nei, te i lava ua tau lou mafaufau i le isi au tausoga lena, tagata lena e mafai ona vaaia le polo laitiiti foi lele, polo lea e, ou te iloa le polo lena e pito e sili ana feu, ae nofo lava ma tau sau sao lava ai. Ae te i lava ua tau lou mafaufau i le mea lea, i le mea foi lea e fai mai ai le tala a le tagata lea o Iakopo, o le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese. O le masani o le tagata lena e ai le polo, ua fai ai ma ana mea pei ua le ila lona olaga i le ai o le polo. Amene. A. O tatou, e le faaoleolea oe i le upu a le Atua. E i ai taimi e te faalogo atu matua tiga lava lou loto. Amene. A. E te faalogo atu ua e le fia i ai. A o le alofa lena o le Atua e aoai mai ai tatou e pei ona fai mai tala a Tusi Paia, afai na i ai o tatou tama i le tino. Amene. A. Sa latou aoao ia te i tatou na o sina vaitaimi e tusa ma lo latou lava faitalia. O le po, o le kogi i le popo, amene, a, ka i le suo. Ia po o le a lava le mea e pai ai. Fai mai lea o le tala a le au Eperu, e le sili lava ona tou faalogo i le tama o outou agaga tou te ola ai. O ai le tama o lou agaga? E le o le faifeau. Amene. E le o au. O le tama o lou agaga o le Atua e ona le upu lea. Amene. A. Lea e faatonu mai tatou i aso uma lava. E manaia tala faataitai. E oo foi ia Noa ia. Taimi o Noa e matuai fiu lava Noa e fai atu, ae la e vaavaai tagata ia, la e maualuluga laau. La e i ai mauga. Ae fai mai tala Tusi Paia na ua talaia e le Atua punavai. E, na o le Atua la i ai ki uma o punavai. Amene. A. E i ai foi isi punavai mai le sami, a tatou vaai i le vaitaimi lea ua i ai. Ua ese lava le aluga lea ua i ai. Ae faafetai mo le upu a le Atua. E aoga ia oe. E i ai tala Tusi Paia faapea o lea ua i ai taliga e faalogo ai. Ia ae tago ia e pai i taliga, e le faapea e tago faapea oi, ua leai ni ou taliga. Leai ma se tagata. A le iloa ni ou taliga ua vaai le fomu. Ae na fai oe e le Atua ia e ono mea, na fai lona faatusa, aumai ma taliga, o le taua ia o taliga. Aua soona tavilia o taliga. Ke ua leaga. Ae e faalogo o taliga i le upu a le Atua. Amene. Ma e talia ma le loto fiafia ia iā oe se loto finafinau, ia iā oe se loto tauvivi. E ui foi ina ou faifeau, e le faamaonia ai ou te alu i le ola e faafafau. O lou mafaufau i taimi uma faapea, ia ou taumafai ina ia avea au ma faifeau. Amene. A. Ou te oo i le ola e faavavau. Leaga e le faia i ni ou manatu, e le faia i ni a tatou auala, ae tatou te faia i le Afioga Paia a le Atua, tatou te ola ai, tatou te mulimuli ai i le upu a le Atua ua aumai mo tatou. Ia e onosai i mea tiga ai. O le olaga o le kerisiano, e le taitai fetaui ma ni mea faigofie. E fetaui ma mea faigata. Ae ia avea oe se tagata e onosai, onosai. E, o tatou fiafia ia e usu le pese foi lele faapea, lea e ata i le afā, a, o le a foi le amataga o le pese lena? A ia Iesu lou vaa ou te ata i le afā. Tatou e usu nei o le malu ia, ae usu, a ia Iesu lou vaa ou te ata i le afā. Ha ha, ae a oo mai la le afā moni e te ata. Amene, a. Taumafai e ola i le upu a le Atua. Ia, e le faapea ua fai atu e te le o ola i le upu a le Atua. A o se feau mo oe, o tatou uma, e le faapitoa le feau a le Atua. A ia sili na ola ai le tagata, o lea e tu i tua i. Amene, a. Fai le mea la e fai mai le Atua iā oe. A oo ngā masani i tiga, ke le koe ila lava. Pe ita mai, na taunuu la lea upu na ia Iesu. A ita mai, alofa i ai, e faafefea ona tupu na mea. Amene, a. E mafai ona tupu, ina ua matua tumu lou olaga i le olaga o le Alii o Iesu. Amene, a. E ata, e po mai, liliu i ai le isi autu. E le o le po mai ae agavale. Amene, a. O tatou, e seasea o lima, a o le muimui o tagata. Faafetai e le o maua ia tatou le mea lena. E le tatau se tagata ua alu i le Alii ona toe ola e muimui, e tautalatala foi lele i tua o tagata. Ae ua e alu i le Atua, tautala i le upu a le Atua. Amene. Tautala i le upu na e te malosi ai. E te momoli le feau a le Atua i le tagata o la e vaivai, le tagata o la e le iloa. E te taumafai e aumai totonu o le aiga o le Atua, o le mea lena na valaauina ai tatou e le Atua. Amene. Ina ia tatou faia le galuega a le Atua. Aua le foi leaga o isi ituaiga tagata e fiafia e ola i luma pe a vaai atu ae alu i le mea e alu i ai. Ia ona ola faatasi lea, na ou iloa tagata faapena, ae le o i ai se tagata faapena o i lalo ifo i le fale lenei i le taimi lenei. Taimi foi lele a alu atu i fafo atu ua le ese lava foi le olaga. Amene. Oh. Ua mingle faatasi lava ma tagata la i fafo i o. Leaga e faapena amio mamoe ma mea oti. Amene. Oh. Ke iloa fai mai le tala Tusi Paia a afio mai, a sau le atalia o le tagata i lona mamalu faatasi ma le au agelu paia faatasi ma ia. Sau loa lea fai le galuega a le leoleo mamoe o le tuueseese o mamoe ma oti. Leaga la e mingle faatasi lava mamoe ma oti. Amene. Ah. Ou te manao ia avea uma tatou ma mamoe. Amene. Ah. Aleluia. Te manao ia mamoe uma tatou. E le o ituaiga mamoe foi lele e mamoe mai foliga a kaufeai ia. O ke fai atu ia tatou lea, e aua ne i e kai o ka fai atu ai mafaufau tele atili ai. Ae tala na e ese le manaia o le feau a le Atua mo tatou i lenei taeao. Fai mai a le upu ia o te alu ai lou mafaufau faamalosi atu ai ma faaaoga tatau aso o le olaga. Aisea mea e faaaoga tatau ai? Ua leaga taimi nei tatou te i ai. Faaaoga tatau, e faafefea ona faaaoga tatau? Ia tusa lou olaga ma le upu a le Atua. Amene. Ah. Ola e usitai i le Atua. Sa ou mafaufau i se isi taimi o ou tago faitau le tala na ou faitau ai i le faapea o le leo o le pailate ma le faalogo o tagata o le pasese. Amene. Ah. Tago lea faatusa le Atua i le pailate. Ia ae faatusa le ia tatou le ekalesia i le pasese. Ae alu nofo loa i le vaalele e te vaai leai pe po o le a le tulaga e i ai lou tagata e fai mai lava le pailate po o fai le fusipau e falo lava, aisea? Ina ia mafai ona laveaiina oe i le taimi e tupu ai se faalavelave. Le gata i lena, usitai ina ia taunuu filemu le malaga. Ia o tatou, e fiafia e fai le fusipau a o le uka la e ave o le matua sili aku pauga i luga ma mea e tatau ona ave. Ola usitai i le Atua, faafetai ia Noa, fai ma faataitaiga i o tatou olaga. Amene. A. Lai foi fai mai ai ia Iesu e pei ona po Noa. Amene. A. Pe ngā aso nei. Alu lava le tagata ae ke ia ua oso faafuasei mai. Aua e lea tatou faalogo nei, e le sau, e le faapea e sau se isi valaau mai, la ua sau Iesu. Leai, e sau lava Iesu i le taimi e finagalo ia i ai. A ia sau, avea oe ma tagata, la e te ola alofa ia Iesu. O la e te faia le finagalo o Iesu. Aua te ita i se isi. Aua. Alofa i so o se isi. Te iloa le alofa o le Atua, e ala ia Iesu, e tago loa talia Iesu, ua e taliaina le alofa o le Atua. Amene. Ah. Sa. Tusa la, e te ola i le alofa, savali i le alofa, so o sau mea e fai, alofa, o au filifiliga, filifili i le alofa. Amene. Ah. Ua e ese le manaia o le mea lea o lou iloa filifili. Leaga o le filifili, e le fosia oe e le Atua. Aga se Atua foi lele e fosia oe, se manu e uu lou lima e pei o tatou matua, uu matuai sasa oe i le ofi ma le, ah, fai le mea lea. Ae le na tau mai lava e le Atua o le mea, fitalia oe pe fai. Ae ia iloa, e i ai le mea mulimuli mai. Amen. E, pe faigata ia oe, o ono pea ma fai, e iu lava ina e faalogo atu ua e masani ai lava, ma e fiafia pea e fai. Amene. Ah. A faaali mai Iesu lo tatou ola, ona tatou i ai lea ma ia, faatasi ma ia i le manuia. Faaaoga tatau. O tatou i ai le vaitaimi ua leaga, o lau lava vaavaai, ailoga e toe lelei Samoa. O lau lava vaai. Ailoga e toe lelei. E laki pe a le taufaga. E i ai taimi e tau ai ata tatalo Samoa. Ia ou iloa o la ua leva ona silafia e le Atua, ua leva ona i ai le upu a le Atua i Samoa. Talofa e, talofa e le tagata, aua e leai lava, e fai lava le loto o le tagata, ae leai lava se malosi e tusa ma le malosi o le Atua. Amene. Leai lava ma se malosi. O ia e ou le mamalu, e ou le malosi ma le mana uma. O ia lena e tatau ona tuu i ai o tatou ola, tuu i ai lo tatou malosi, ia tatou faia le mea e fai mai ai le Atua, i taimi uma lava o lo tatou ola, ia e ola i le upu a le Atua i totonu o lou aiga. Amene. Fea lava e te i ai. Aua e afio mai le Alii o Iesu e sau, e fesiligia oe, pe na faafefea ona faatino lou olaga i totonu o le faaolataga na e faia, lea na faia e le Atua. Amene. Ae e te le i alu i le lagi, ua loa ona silafia Iesu le atoatoa o lou ola pe a e faamaualalo i le Alii ma tuu atoa lou ola i le Atua. Tuu atoa lou ola i le Atua. Tatou faalogo nei i le upu o le Tusi Paia ua tatou faalogo ai, o tatou tagata le aoga. Tatou e faatusa lou soifua i le alofilima. Mea na faafetai, aua e ese lava taimi o lou talavou foi le oso atu fai lea mea, oso i lea mea, alu le atoa. Ae ma talanoa ma si tamaloa fai mai, soli, o le olaga nei e oo loa i le 50 tausaga, pei lava o le taavale foi lea na ona pai lava i luga i ina, toe ifo ifo mai loa i lalo. E umi lava e faalogo atu ua e laa atu ua le fetaui ou vae. Ae le mafai ona le fetaui ai lou loto ma lou tino pe a e ola pea i le Atua le pule ia oe. Amene. Avea lou olaga se olaga e te viia ai le Atua, faaaoga tatau lou ola. Mea na ou te nofo lava ma ou mafaufau i ai, o mea e te faia o au filifiliga. Filifili e fai ai le mea e finagalo ai le Atua. Mea na e fai mai ai le Tusi Paia, amuia tagata e le savali i le filifiliga e amio leaga. Loga o le filifiliga a le tagata e mulimuli ai foi. Amene. E taitaiina oe i lau filifiliga. Ae filifili foi la e te ola mo le Atua, kua 100% matua fiafia o le Atua ia oe. Faafetai ua lava lea. Ae faafetai i le auauna a le Atua mo le upu a le Atua mo tatou lenei aso. Aua le galo, mafaufau i le lulu saito, leaga e fa eleele na pau i ai le fau saito. Amene. E ne i te i ua e oso atu i fafo galo ia oe. Ia, e leai lava se aoga o lenei aso sa atoa ma le upu a le Atua pe a te i ua galo. Ae se manaia o le mea na o le manatua. E le se mea lelei le galo. E i ai le isi aso ua nofonofo nofo vau, ua ou fiu e mafaufau le igoa o le matou address. O matua ou fiu e mafaufau, ou tago lava lea mafaufau, mafaufau, maua mai, e le o se street lea matou te o le Crescent. Ae galo ai ia au le igoa. O toe mafaufau, ou tatalo i le Atua na faia lou mafaufau. Ou te le manao e galo se mea i lou mafaufau. Ae na iu lava ina ou toe manatua o Farmer Crescent. Aua ou faapea, o le mea la lea lea e masani ona o ai isi toeaiina ma isi loomatutua, o feseai solo i luga o le auala. Ua galo. E le tatau ona maua se kerisiano i le mea e tau o le mai galo. E sao a. Amen. Faatuatua i le Atua. Faatuatua i le Atua. Fiafia ia o le Atua i le olaga na e tau o le olaga faatuatua. Aisea e fiafia ai? Leaga e te le o vaai i le Atua. Amen. E te le o vaai i ai. Ae la i ai ia ia oe i aso uma o lou ola. Mea la na e i ai le isi tagata a alu i se mea foi lele a vaai i tagata, mea na sa faatulafono mai le feagaiga tuai i mea o Tulafono, aua te gaoi. Ae sa le mafai ona tausi aua na ona kepa i o, kepa i o, ta le aofai. Amene. E ioe i ai le tagata sa taaofai faapena i aso ia o lea e nofo mai i i. A o lea ua sui. Ua lea ua sui le olaga. Ae leaga o le mea lena tatou omai ai, tiga ona faitau le Tusi Paia, aua te gaoi, aua te manao fua i le ava le loto a oi, aua te manao fua i le povi e le loto a oi. Ae ona le maaa o tatou muaulu, ae faafetai i le alofa o le Atua ia te tatou. malo le auauna i le Atua. Ou te le o fai atu e te leaga. Ae o le olaga kerisiano, e le o se olaga faigofie. E le au kerisiano uma sa i ai. Le i ai lava se isi na oti lelei, na o Ioane lava lea na oti toeaina ai. Ioane lea na ave faaumuua i Patamo. A o isi au vaega ia faa-Satauro i lalo le ulu o Petelu. Tipi ese le ua o Paulo. Le tele lava la na e tusi ai Paulo upu na fai mai ua ou tautaua lelei. Ia ae a oti nei se isi o tatou o la e lava e tatou te iloa lona olaga e fai mai ua ou tautaua lelei. Ua iu ia te au tausinioga. Le ai tusi sao lava le mea na ola ai. Amene. Ah. Sao. Aua o ai se feoti loa ka vaku na ka iloa lelei lava le olaga o le o ia le lotu i aso uma. Ae faamalulu atu, o la e fai lau mataupu i le mea lea o le lotu. E le o le tali le lotu. E le o le tali o le olaga le lotu. O le tali o le olaga o Iesu. Ae o le lotu e faailoga lotu foi tagata. Amene. Ah. Ua pe sili atu lava le matou lotu. Leaga e i ai tagata na omai i matou talanoa ua lata le taimi e fai ai le lotu, o fa, ah, tatou le lotu, ia mai, se leaga la e foi fai le matou lotu. Se vaai i olaga o tagata. E naunau foi lele e nofo ma faaese le isi tagata ona o le lotu. Ae tasi lava, e lua aiga lea e i ai i le lalolagi, o le aiga o le Atua ma le aiga o le tiapolo. Praise God. O le aiga o le Atua, o fea o lo o ola ai so o se tagata, e ola faamaoni iā Iesu, talia Iesu i lona olaga, ola faamaoni ai, o ia o le atalii o le Atua, o le aiga o le Atua. O le aiga o le Atua, e le gata i le lio lea o tatou. Amene. Ah. O tatou ua na o se vaega o le aiga o le Atua. E faafetai i le Atua. O si ou uso ma si ona faletua, leaga ua alualu lava lau, ua ou alualu lava ua galo o lou uso lea e matua atu ia te au. E faifeau laua i le lotu o le Ekalesia Keriso i luga i Aukilani. Ae faafetai i le Atua, faafetai i lau tatalo mo le isi, tatalo mo tagata uma. Aua te tatalo faapea na o le mafutaga a ita. Tatalo foi so o se lanu, so o se gagana. Amene. Amen. O lou fiafia i lou vaavaai atu i le toatele o Moselemi la e ua faaolaina o latou agaga. A fai mai latou tautinoga e maligi ai ma ou loimata. A o tagi la e tagi nana i te ua iloa e le loomatua po o le a le mea ou te tagi ai. Ae oo lou loto i le lagona olioli i le Atua, ona o lou vaai atu i tagata ua faaolaina ona o le Atua. Mea na ona ou oo ai lou mafaufau i le mea lea, e le o le lotu le tali, o le Alii o Iesu Keriso. E tasi uma ai tatou. Ua lata le afio mai o le Alii Faaola o Iesu. Ua lata. A o iā oe se manatu foi lele faapea, e le i kaikai. Ia o te ai oi iā oe, ua lata. O te faaluaina le manatu lea na tatou faalogo i ai, ua lata. Ua lata lava. Aua e le mafai ona e toe taumomoe atu ma e tauvalaau atu i le Alii o Iesu a ua u mai le patua. Amene. Ah. Na o le pau lava le mea ia tele la lou loto e tali ai faigata. Tusi o Faataoto na e sau ai. Fai mai a faapea e te faavaivai, e alu atu lea i Seoli, e tu mai le alii sili na i Seoli ma faapea mai ia te oe, ua e vaivai foi oe e pei o i matou nei. E leai ma se tagata malosi e alu i Seoli. Na o le auvaivai lava. Fai mai foi le tala a le Tusi Paia, o le tagata manumalo e maua e ia mea uma, o le tala a le Atua. Ia, a o e loto vaivai, ia ma tagata uma na e maua atu ai i le laguga, amene, a, e fai mo latou le lepaafi. E le i saugia e le Atua le lepaafi mo oe. Aleluia. Praise God. E le taulia ia au, e le faapea ua fai atu ona o le tatou toaitiiti. E ese lou manao ia maua uma e outou le ola e faavavau, mulimuli le mea lea e fai mai ai le Atua. Leaga e le o ni tatou auala tatou te o ai. Amene. A. E te le alu ma sau tupe e totogi ai le Atua, pei o mea faaalatua foi lele. Ae te alu ma le amiotonu a le Atua. O le na fai ma tagata agasala, ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua. Faafetai i le Atua i lenei aso. Faafetai i le Atua. Afai o e tauloto vaivai, loto tele laia. Afai o sese na e faaaoga aso o le olaga, faaaoga sao laia. Amene. A. Faaaoga sao, faaaoga mo le Alii. Aua o na o le Alii lava e faamanuia ia te oe. O ia foi e faatonuina oe ma faasino oe, pe a e faaaoga sao aso, pei foi ona taua tatou taitai, o le ola, o le avanoa. O le avanoa e fai mai le tala a le Tusi Paia, e sili atu le uli la e ola, nai lo le leona ua mate. Le atua lea o le uli sa eueu le manava o le leona la e mate lava, la e taoto lava. Ae faafetai i le Atua ona o le ola, faaaoga tatau aso o le olaga. A o e i ai i le ola lenei, faamanuia tele le Atua i lou loto lenei taeao. E leai se mea e te fia saunoa. Ha? Ia, sau. Sau e le iloa po o i ai se mea o lagona i lou loto e te fia saunoa ai. Ia. Faaiu ai lea le tatou tapuaiga i lenei taeao. Ia, muamua ona ou tatou faafetai i le Atua, ona o Lona alofa ma Lona agalelei ua mafai ona tatou feiloai i lenei aso. O ai na iluilu talu tatou te mafuta faapenei. Lona lua, faafetai tele lava i le avanoa ua tuu mai ia te au. Pe tolu pe fa ni au mau, ia ua fesoasoani foi i le tatou mataupu i lenei aso. Tatou te toe vaavaai agai i ai. O le Isaia 45, o le fuaiupu 11 ma le fuaiupu 12. A i ai sou taimi na e, aua e le tele ni au mau, e avatu ae o se mea e fesoasoani i le tatou mataupu. O le upu lea a le Atua ia Isaia. So o se mea tou te fia malamalama ai i le lalolagi lenei, fesili atu ia te ia. Aua te fesili i se tagata. Aua e fesili i se tagata e aumai tali sese. O lona fuaiupu 19, fai mai le Atua, ou te le o tautala i se mea pogisa, po o faalilo foi se mea ia te outou. Faaali atu uma lava mea ia te outou. O le mea foi o lo o na talanoa ai nei, i le afio mai o le Alii. Manatua la, a e silasila, o mau nei ou te avatua, e te silasila i ai e te talitonu ai. O le numera e 23, a le fuaiupu 19. O mea lea ua tatou faalogo nei i ai, e le pepelo le Atua. E le o se tagata le Atua e pepelo ai. Le faapea la, oi e pepelo la, ua umi o tatou faatali. Leai. A o umi foi, o le avanoa lena o lo o tuu mai. O le isi mea e tatau ona tatou manatunatu i ai, e te silasila i le Salamo 119, a lona fuaiupu 109. Fai mai ai, o lou ola lea e uu i lou lima. A oo i le aso faamasino, e le sau le tagata te vaivai ai e te tu i luma e tali oe. E te tu toatasi lava oe molimau uma au mea na fai i le Atua. O le mea la lena fai, fai mai le Amosa o le mataupu e ono, lona fuaiupu muamua, fai mai ia le Atua o le nuu, aua e te nofo faatalanoa. Aua e te nofo ai. E le mafai ona tatou pule i le aso lea e aumai e le Atua e fai ai mea ia. O le failauga o le mataupu e 8, o le fuaiupu e 8, e leai se isi e mafai ona taofia lona ola aua ne i oo i le oti. Failauga e 9 o le fuaiupu e 10, so o se taimi e te savali ai, na e te alu agai i le oti. Ua aumai e le Atua auala nei, ia e toe mataala ai. Fai mai le muamua Samuelu e 20 lona fuaiupu e 3. Fai mai Tavita, so o se taimi lava ou te savali ai, o se laasaga e tasi, e va ai oe ma le oti. E le iloa e se isi le taimi lea. Fai mai Iesu i le, pei ona taua foi i le Mataio 23. Fai mai Iesu, e oo foi ia ia, e le i tau atua e le Atua ia te ia. So o se tagata ola, na o le Atua lava e pule i le aso lea. O se fafagu foi lea na avatu mo tatou. Toe ala mai, toe nofo mai. O lou soifua na e uu i ou aao. Vaai le aiga, vaai ai, ia sao uma i tatou sao i le ola e faaauau. Aua ne i o tatou faatamala. Aua le faatamala. Tau ina alofagia e le Atua, ia i ai le loto naunau, aua le nofo faatalanoa, e faapena ona mafuta faatasi i le ola e faaauau. Faafetai mo le avanoa. Faafetai tele lava i lenei avanoa ua tu mai e avatu ai ni nai mau fesoasoani i le tatou aiga i lenei aso. Faafetai lava. Ia, e le toe tele la se isi tala. Faafetai i le Atua. Faafetai foi i le faamalosi. Viia le Atua, o lo o i ai lava o Ia faatasi ma i tatou, taimi uma ma aso uma o lo tatou ola. O le mau lava lea e tasi au faitau atua ia ona faaiu lea o le tatou mai le tusi a Ieremia. Ieremia e 23 fuaiupu 11. Auā o perofeta atoa ma faitaulaga ua faalemata'u i latou, ua iloa e a'u la latou amio leaga i lo'u lava fale, o lo o fetalai mai ai Ieova. Tele o amio a tagata e nonofo i totonu o le fale o le Atua, a o tagata o failauga ma perofeta. E le faapea a faifeau tagata faapea le ua okomeki lava le alu i le ola. O lea foi e leaga a latou mea la e fai, o le feagaiga tuai lea e sau ai. Ae le toe leaga se isi faafetai ia Iesu o le na afio mai ma afio i totonu o lou loto, ina ua e loto malie e talia. Ua avea ma ou malosi, ua avea ma ou ala e te sao ai i le ola e faavavau. Tatou te olioli, tatou te faafetai, pe usu tatou pese na faamolemole lava le faaili. Tatou tulai faatasi, te pese fiafia i le pese lena. Faafetai tagata na tusia foi lena pese. Sa usu o la e ai totonu o tusi pese a le EFKS. Ia, pese loa. Tatou te oli oli, tatou te faafetai ia Iesu le Keriso le ola e ola, nei ma o le mitamita i mea faleaoga, tau lava o Keriso na afio mai. Nei ma o le. Atua, aua ne i mitamita tagata poto i lona poto. Aua te mitamita pe a e malosi i lou malosi. Aua foi te mitamita i le tele o ni auoa. Tasi lava le mea e ao ona tatou mitamita ai, ona ua tatou iloa o Ieova, o Ia o le Atua. Ua iloa i o tatou mafaufau, o Ia o le Atua. Faafetai le Atua i lenei taeao. Viia le Atua. Le a fai tatou tatalo, a o i ai foi i lalo ifo i lenei fale se tagata, pei ona ou tau faamatala le feliuaiga i le Atua o lou olaga, o lou toaga i le lotu, na ou ola ae faatonu au e matou uma a le matou tama. Toaga i le lotu, le misi le lotu i le afiafi. Ae ina ua ou ola ai, e le i mafai le lotu na taofia lou olaga i le mea nei. O le inupia, o le ulaula, o le taasiva, o le alu e kaapaki. Ae na ou ulufale i le lotu, e le i liu au e se tagata i se lotu, ae na liliu au e le Atua e ala i le lotu lenei, ona o lau faalogo i pesega. Fai mai le pese na ou faalogo ai, afai e talia Iesu a o afio ane nei, e saoloto ai lou olaga, tatala lou loto e afio ai Iesu. O oe foi lenei taeao, faapefea mai lou loto, e te iloa o le loto e ese le poto o le Atua. Ua fai le loto o le tagata ma mea e afio ai le Atua. Leaga o le loto e nofo ai foi le tele o mea leaga. Ae a i ai loa le Atua i totonu o lou loto, faamama lou loto, saunia oe mo le ola e faavavau, te ola fiafia. Aleluia. E le tali lava se tagata e pei ona faalogo ai. Na o le Atua e tali. Faafio o ia i totonu o lou loto. O le mea lena na pese fiafia ai le faisalamo fai mai lou agaga faamanu ia Ieova o mea uma i totonu ia te au. Faamanu lona suafa paia, aua ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa.